Kardom kadokave aphan seme, bangso lam arjan along soni aputhak ilitum chethan nang, eson make Assam Assembly along budget session abang dopon bomlo. Halabangso ahut ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang kopisi kaningjelo. Labang ke kosonsi hala Akhil Gogoi pen alangtum lam kachephulong pomlo. Kopi alam pensi alanglitum hur kecho-idutlo. Halaso aputhak seme chethan nang, lapen ke ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje ateng pen 100% ahok ahak ilitum longlo ma. Halaso aputhak seme ilitum chethan nang, lapen det aphi abang ke puthot ilitum chethan thu nang, Delhi along Jantar Mantar along CJP atum protest dopon bomlang. Lapen ke Sonam Wangchuk alangli seme 19 days an hunger strike kechoklo. Lapen ke a-condition kosonsonlo. Halai kadokave alam ilitum chethan pon nang. Neli men Mukut Kramsa, nanglitum jongsi neli channel subscribe ik-e lang pulo tangte nanglitum subscribe ik tha. Ilitum a CEM mate alangli MLA talo Doctor Tuliram Ronghang alangli abang Narendra Modi, ilitum a Prime Minister Narendra Modi lapen ke Amit Shah lapen ke Finance Minister atum aphan kachoro abang ke o-e. Lapen ke ahok ahak ilitum seme choro nangji, bang jongsi kopine ilitum aphan nangpilo pulo tangte ilitum kachoro nangji abang ke kenangsot. Lapen ke alangli seme hadak paklang dunlo. Non kedobom asorkar prekjam prekjam a-scheme development sitame nangpipiklo, tangka sitame nangpipiklo pulo. Arunodoi pen danglok, nane Moina Asoni tho, Babu Asoni tho, lahai sitame piponlo lapen ke Jal Jeevan Mission pen adon tin sitame kejun alang longlo pulo. Adon tin ta longlo pulo. La chot kalilang sub center hospital along sitame doctor pireplo pulo. Halabangso un ahut Akhil Gogoi abang ke ningjedun abang lasonlo, angbong pen chejokdun lutsi 280 crore Karbi Anglong atum aphan tangka pajumdet pulo. Bangso budget along 280 crore tangka pajumdet pulo. Amatsi halaso ahut ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang abang sitame aning thiplutlo. Akhil Gogoi mone mone thakok pu ilitum sitame thekponlong, Akhil Gogoi dojoinon pusi alangli abang ke pulo. তেওঁলোকৰ কাৰ্বিৰ কাৰণে 280 কোটি টকা কমাই দিলে। অখিল গগৈ মনে মনে থাকক। অখিল গগৈ মনে মনে থাকক। বড়োসকলৰ কাৰণে ছাৰ 442 কোটি টকা কমাই দিলে। Lapen ke ilitum Akhil Gogoi kaningjepon arjupon longji 442 crore atangka ke kaprek kaprek a tribal atum aphan pajumdet lapulo. Sitame lapu nat ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang abang kaningjedam abang ke 1678 crore 55 lakhs lapen ke 11,000 atangka Karbi Anglong atum aphan pilo pulo. Lapen ke Akhil Gogoi lapen ke kaprek kaprek atum ke lahai ke nangchinidunde pu. Sitame ilitum lapu nat thekponlongji Akhil Gogoi alangli abang ke Karbi Anglong or budget katise pu kaningje abang ke. Lapen det aphi ke puthot hur chodut lilo, sitame hadak aphi abang ke pangsamlo lapen ke hadak chehangjo chehanghai apot ilitum prekjam prekjam ase arjuponlongji. Karbi kotha nokobi pu alam sitame hadak ke klangponlo. Komatsi kaningje ne hala abang ke chininedetlo. Athe camera abang hapu nale focus ta kali. Lapen ke kopi pusi Karbi kotha nokobo pu kipu ne hala abang chininedetlo, sitame neli jongjong kematha abang ke lasonlo, Karbi Anglong aputhak abang ke ningje rinon. Hala ke alangtum chichinilo laso aputhak ke pu tahai ji mene, sitame exactly abang ke chininedetlo, sitame Karbi kotha nokobo pu abang ke ningjeponlo. Sitame Karbi alam ningjeri pu aphan abang ke kaliji, athe hadak abang ke lahai alam abang ke kalidet thaiji, neli jongjong kematha ke sitame Karbi Anglong alam abang ke lake chejokdun nangnelo puji ma pu. Akhil Gogoi kaningje alam dothulang, la Assam along Jagiroad along 27,000 crore tangka pilo pu. Semiconductor hadak keparjapji aphan. Sitame alangli kaningje abang lasonlo, neliphan 1 crore, erong along 1 crore nangpinon pulo. Kadokave arong lok la Assam along 26,000 do pulo, alangli kaningje pulo. Lasi erong along 1 crore nangpinon, ne erong along isi industry ihum ihum kempo, hadak ove kimi atum bang 100 hadak sai chongdadun longpo, hadak voreng avar sai pipo pusi alangli abang ke kaningjelo. Alangli kaningjeji pu abang ke lapulo, hala Jagiroad along semiconductor industry kaselam ke alangli abang ke chedondunde. Laso alar abang ke rong along arong tinsi isi isi industry, ihum ihum industry parjapsi hadak bang 100 ove kimi atum aphan sitame hadak voreng avar sai pinangpo pulo. Sitame hala abang ke chunchelo, la abang ke theklor alamlo, muthe alangli kaningjepon alamlo la abang ke. Budget alam abang ke chininedetlo, ko-ansi kepabat ne, ko-an tong kepajumde ke, sitame eson alam abang ke chini pame. Along kaprek alam chinine, puvoiphit sitame la neli hem athekup along Jal Jeevan koson ma, lapen ke sub center along hospital koson ma, halaso aputhak abang ke chini. Jal Jeevan dak sitame dolo, lapen ke ar-e natpo, jongsi East pen West nat atovar damlo pulo tangte ar-e ahin nat abang ke erep si ke-onglo. Lapen ke punat, left nat abang ke, East pen West kedam left nat abang ke kave si ke-ong lang. Kave si ke-ong lang mate la hithi ajo an abang ke avedetlo. Kopi pulo pulo tangte aphrang pen sitame pipe ke kedotang pulo. Sitame halabangso a-pipe sitame jamhetlo, lang sitame dam un-elo, lapen ke thangta klemponpe. Puthot alanglitum bangso kejam apot varsi alang pali thu nangji pulo sitame halabang ke klemponpedetlo. Aphrang pen dolo pu ma pipedet ma aphrang apot sitame hingno. Lapen ke lapu-an kedotang nat sitame lang dover pu pu un-e. Ahut pen do, ahut pen ave. Lapen ke ningkreng holo pulo tangte kasiksak dopik. Athe ihin asi dochot, a-pipe abang ihin asi dochot, ahut pen ahut le kili an sitame to isi akemelo. Sitame ihin nat abang ke avedet khangjang. Laso pusi adon tin si bangso Jal Jeevan abang ke longlo pu abang ke ningje dam un-e. Along kaprek pudam pektet bonsitame dak Samelangso abang ke ihin nat abang ke ave, ihin nat abang ke do. Lapu-an ta aphrang pen dolo pulo tangte hala arlo a-pipe kedo thaiji mene sitame a-pipe abang hingno-elo, dak ke langli un-elo pulo tangte do pu ilitum ningje unji ma? Hala abang ke ningje un-e, lapen angsong sitame a-pipe sitame kepatet ave. Arlo si dojoilo lake, bipjoilo, thangta asai avelo lake. Lapen ke sub center hospital along doctor dover pu abang sitame pudam un-e. Mentu ne pen vangvang pu arjupon long sitame arnivang abang ke hadak doctor ave. Samelangso asor jongsi hospital dam nangji pulo tangte mesen a-doctor kedo ke hadak Dokmoka an dam nangpo. Den akhat sitame doctor inut do, hadak abang ke dolo, puvoiphit sitame, rat atum abang hadak sitame ko-an nong kedam ne la abang ke puthekthe dolo sitame penang an ke Dokmoka si dam nangkok titi. Athe kave ason dopik pulo la abang ke sitame dak Samelangso sub center along mat ke doctor sitame dover pu abang ke pudam un-e. Laso apotsi along kaprek sitame lason tahaiji, chinidedetlo along pen along ke doji, avepin pu abang ke pu un-e, lapen ke dolap pu sitame pu un-e. Sorkar pen abang ke prekjam prekjam scheme sitame piponlo. Puvoiphit sitame dak komatsi ale kelong ma komatsi longdundedet ma halaso alam abang ke thetan dolang. Nanglitum aphan nangthanjok plot tahaipo, komat aphansi kipi ma, komat aphansi pipedet ma pu alam abang ke kipi sitame pachetang plir pon abang ke kalilang. Dak kipipon sitame ingvaipon jaijai lang. Nanglitum sitame chini thaiji bangso alam abang ke. Lapen ke jongsi opposition amonit lo pulo tangte hala abang ke kelongji aphan abang ke amang mun sitame heman nodakji. Lasi komatsi kelong ma, komatsi kelongle ma halabangso alam sitame thetan dolang. Ajat le chethan sitame choklo sitame chepakengponbom nangpo. Madu le long sitame kelonglo, sitame la-an suse si chepakengpon nangpo, kadokave aphan sitame pachetanglapji aphan, kadokave aphan sitame di keduk kelak arat binong atum aphansi pipajir nangpo. Non abang ke keduk kelak atum abang longledet tahaiji, komane, keplang muchot abang longthurong lason sitame doji. Nanglitum jongsi neli lam kroi ingtungte pulo tangte nanglitum on the ground sundam la nanglitum rong ajo lang-ik tame. Delhi along protest alam abang ke aphi-ong rat atum sitame amek prang ong-onglo. Athe Sonam Wangchuk sitame penang an ajak dinglo fasting ke-en, choche junje pen kachesong, hunger strike, 19 days pleng-etlo. Sitame sorkar atum thangta ano chevarve. Kopilo respond ke nanglitum sitame thekpon longledetji lake. Bangso hunger strike ajoine pen 9 kgs, din sirkep ke ardi jum-etlo. Lapen ke blood pressure sitame jumheklo 105 by 61 an avelo. Normal ke nanglitum sitame chini tha pa 120 by 80 alomji to. Asapso asapso kacheprek abang kaprek alamlo sitame non abang ke jumheklo la abang ke 105 by 61 abang ke. Delhi High Court pen sitame bangso alam abang arjupon longlo lapen ke monit achethe aphan risk dokok ajoine di madu le klem sitame lo risk dokok ajoine la Delhi government aphan pachinilo alangliphan mate la Sonam Wangchuk aphan health monitor mate alangli a-ok apran aphan kelang pameji aphansi alangtum sitame isi direction piponlo. Athe alangli jongsi apran damjuilo pulo tangte kadokave India arat sitame amahang ingtingkukpo, amek char athai avedetpo, chetherak memepo. Laso apotsi Delhi High Court atum abang mathasi case sitame alangliphan palangdunverji aphansi la doctor atum aphan sitame hadak padamverlo. Sitame Sonam Wangchuk abang fasting abang alangli o-e, alangli kopilo kaningje ke, "Don't ask me to end fast." Neliphan fasting ke-en nangkhangri pulo. Alangli abang fasting ke-en abang ke ingtontelang lapen non nangkeleji July 20. Halabangso arni sitame kadokave aphan sitame chiningrilo, Parliament along an peacefully pen alanglitum hadak damji pu alamlo, march damji pu alamlo. Lasi kadokave aphan sitame choningrilo alanglitum along kachetodunji aphan. Labang ke nanglitum kadokave sitame chinipo, inut India amonit lo sitame kedo ke Germany, alangli famous content creator mate YouTuber Dhruv Rathee. Alangli sitame isi a-video selamlo, bangso video along sitame alangli choningri ponlo, la opposition party do-an atum aphan sitame, Rahul Gandhi punon, Arvind Kejriwal punon, alanglitum aphan sitame choningrilo, lapen kaprek kaprek opposition party atum aphan sitame choningrilo, halabangso arni July 20 arni cherap chetodunji aphan. Problem का एक ही सॉल्यूशन है कि अब सारी जनता साथ में मिलकर आवाज उठाए। मोदी कुछ नहीं करेंगे यहाँ पर, लेकिन हर एक ऑपोजिशन लीडर से मैं अपील करना चाहूँगा, राहुल गांधी, अरविंद केजरीवाल, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी, सारे के सारे opposition leader, please 20 जुलाई को मार्च में पार्टिसिपेट करो और इसे एक nation wide movement बनाओ। Lapen alangli ahin pen sitame pachinilo dei, aphrang sitame lason inut abangphu a-fasting dolo, thilot anlo sitame thangta effect ave pu. Halabangso aphuthak sitame ilitum chethan ponnang. Lapen ilitum bangso protest along thek ponlongji, Samajwadi Party pen a-MP alangli men lake Priya Saroj pu, alangli sitame halabangso protest along cherap chetodunlo, hadak protest dunlo. Lasi dak sitame isi mesen angthek ilitum thek ponlonglo dei, prekjam prekjam a-political party, opposition party atum sitame hadak cherap dunlo. Lasi kachesong abang ke aphi-ong ingdang-ong, aphi-ong ingtang-ong asosi thek ponlonglo. Sitame sorkar atum abang kopi kosonne thangta non anta respond ave. 8 years aphrang, 2018 aningkan inut environmentalist, lapen ke alangli inut professor pu, alangli men lake G D Agarwal pu. Alangli abang fasting dolo, chesong ponlo 111 days. Alangli fasting lo. Alangli thipin ansi alangli ke fasting enletlo. Alangli apran damjui anlo. Alangli kachesong pon lake Ganga aroi nanglitum sitame chinilo. Hadak protection kepiji aphan, mate hadak kepangthir pameji aphan, hadak hydropower kaselam kepangtonji aphan, hydropower project la Ganga along kepangtonji aphan chesong ponlo lapen ke hadak sand mining, sangti kiphur lahai kepangtonji aphansi alangli abang ke fasting en ponlo. Alangli hunger strike, indefinite hunger strike en ponlo. La non Sonam Wangchuk ke-en ason. Sitame dei, alangli thilotlo, thilot aphisi hala Narendra Modi abang ke ning oi ning duk chepaklanglo. Sitame ilitum kachini nangji abang ke alangli kopi apotsi kachesonglo. Lapen ke bangso kachesong apot pachunlo ma, bangso kachesong alangli a-demand pachunlaplo ma, halabang thetan a-question dolang. Alangtum eson sonni ke pachunlo pu sitame pachunlaple pu. Labangso G D Agarwal alangli ari sangho atum pen pachini ateng pen pulo tangte alangli a-demand abang ke pachunlaple pu. Lasi nangtum mathatha, lason fasting ke-en kopine ale doji ma? Ipran chipidet an an fasting hunger strike kedo kopine ale doji ma? Thangta response ave pulo tangte kopilo ale doji ke? Kopilo nanglitum matha, jongsi matha thulo pulo tangte ilitum akaprek matha damret meme. Itum sitame thek ponlonglo PGR VGR aputhak sitame hunger strike do ponlo, kopilo ilitum ale kelong ke? PGR VGR along pine pina klem ponlo ma? Kaike ason case do, case do, laso alam ave ilitum karju ponlongji ke. Lasi non sitame jo 19 days lo, puna ke kithi thupo. Sonam Wangchuk sitame a-ok apran hingno pino kithi thupo, voiphit sitame thangta a-respond ave pulo tangte ale doji ma? Laso pusi penang atum sitame ningje ponlo, ale avelo, bangso hunger strike abang ke ington ponnon. Nangli ason son amonit ke kenangsot lang pulo. Athe alangli ason son amonit apran damjuilo pulo tangte ili India arat aphan ma kanghok thepiklo. Lapen ke ilitum India arat atum sitame ketherang nangji ason dokok pu lake. To ajat le chethan sitame dei, alangtum abang kachesong pon abang ingtangkringlo. Alangtum kachesong abang ke lalo Union Education Minister Dharmendra Pradhan abang ke che-resign nangpo la-an avelo. Lapen ke la apran charmutdet atum sitame dokoklo, bangso NEET exam paper ke-leak pen halatum aphan sitame a-family atum aphan 1 crore compensation pi nangpo. La-an avelo alangtum ke-demand abang ke. Alangliphan jongsi pasun tuklo pulo tangte kadokave ingsamripo, kachesong abang chundet, thang problem avedetpo. Sitame pasun un-e chepasun ingtungte pulo tangte kadokave ko-an arat atum si dak aduk kedolo. Dak protest along ni ko-an le-elo, voiphit sitame dei thang response ave. Alangtum ko-an chepaduklo joike ke. Bangso Dharmendra Pradhan kechokche ajoine si alangtum la-an sitame chesong pon nangkoklo. Ko-an le bangso video along ma ilitum chethan nang chonang puthot prapjin pen chetong thunang kaprek video along. Dome thakme, kardom.